Governo se cria secretário de Estado próprio ida, onde tal mata batimaroan sira nebe serviço iha Reino Unido. Razão primeiro-ministro tal matan duak decide criatan secretário de Estado fong ida e o oitavo governo constitucional, onde tal mata batimaroan sira nebe serviço iha Railiur, liliu sir nebe serviço iha Reino Unido. Tambah dalam barak Timur Wansir nebe servisu Israeliur, sempre hetan diskriminasaun ka trata husi eme individu ka grupu, inklimos lideran sebalung. Sefu governo ne hateten, la merese lideran sebalung, trata le fuang fokit manu fulung, no TBO ka atan, ba Timur Wansir nebe servisu Israeliur, tambah sir mos kontribui makas ba desenvolvimentu nasaun idenem. Polusira fokit manu fulung, polusira TBO. Auniat kamborosos. Ao decidir, cria secretário de Estado ida, cursos para matar a Macira. Tama saída, tama itina com outro, sira, tama osa, 121 juta dólar América mais Timor. Ajuda a família sira, onde combate guia. Ajuda a nação, onde aumenta a receita. Ajuda a nação, duro desenvolvimento, para hoje. Tama nesse sira lá, os TBO. Sira lá os Bukit Manpuru, sira dignifica a internação, sira forte a internação, sira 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 herói, sira pahlawan a internação. Lefan Fokit Manu Fulung no TBO ka atang ne hata usi Amaro da Costa Susar nudar mos apoyante kandidatu Presiden Republika José Ramos-Horta durante mini kampanya sesta semana kotu ia posto administrativo Soibada Municipio Manatutu. Agustin da Costa, benvinda simenis, GMN.